Namkelekile Avalanche of Grace, gama lam ndiyuthenjiwe molweni. Sifike kwelona xesha elibalulekileyo enyakeni, ixesha lokuzalelwa kwethu umntwana ogama linguYesu Kristu. Ukuzalwa kwakhe kubalulekile ke, akukho ukufa kwakhe angakhange azalwe kuqala, akukho ukuvuka kwakhe kwelabafileyo engakhange wazalwa kuqala. Yiyo loo nto funeka iintliziyo zethu zigcwele imincili, sigcwele uthando, simamkele ngeentliziyo ezishushu nangezandla ezishushu. Sisoloko sidumisa ngalo lonke ixesha. Indumiso ibe yona ndlela esiphila ngayo, imithandazo ibe yona ndlela esiphila ngayo. Uthi uNdumiso 139 verse 13 and 14, uyabulela kakhulu uDavide, uyasifundisa nathi uba mayiphume kuthi le, uyithathe ukuthi vela uvuke uthi nje ngokuba wena wazibumba izintso zam, ndiyabulela maxhoba yakhawuleza, wandibiyela esizalweni sikamama, ndiyabulela maxhoba yakhawuleza, ndiyabulela mzali wam, ndiyabulela kuwe ngenxa enokuba ndenziwe ngokoyikekayo. Enkosi mzali wam, ngokubalulekileyo, zibalulekile izenzo zakho, ubalulekile kuYesu Kristu, wenziwe ngokubalulekileyo, wenziwe ngokoyikeka. Xa ebona wena ubona nje umntwanakhe omhle othandekayo, uyakuthanda. Ungaboni izinto odibana nazo uzibone ngathi wena uThixo akakuthandi, uyakuthanda maxhoba yakhawuleza, uyakuthanda uJesu. Soloko apha engqondweni yakho kugcwele leyo nto yokuthi mna noba uthandeki kahle, uthi kodwa wam uYesu uyandithanda. Ibe yeyona nto soloko ukhonfesayo, uthi uyabulela uthando lwakho Yesu. Kuba ngasa uthi ubulela uthando lwakho, heyi wangithanda uYesu. Ngaloo ndlela uzawubuya niyamvuyisa kakhulu. Ungavumi xa kusithiwa wena awuthandwa, wena kuthiwa uYesu uthanda abanye abantu belinye ibala, akakuthandi wena ngenxa yebala lakho. Ungavumi xa besithi nemithandazo yakho ayiyi kuye ngoba akakwazi ngenxa yebala lakho. Ungavumi, uyathandwa nguYesu, you are the apple of his eye. Wena hlala ngalo lonke ixesha nawe umdumise, umbeke phambili